Falwal, Loga département ra no a bara, kilo 41 nda noodin Loga kwaara. Kwaara no kaŋ alsilaamataray sata kaŋ se i ga ne Shababuddin alfagey, i goono ga tangami bambata te alsilaamatara a ma bambara ra. A go alfagey ra, Shakka Isaka Yakuba, kaŋ go ga di za wayborey, za alborey, i ma caw ka du bayray. Wayborey do haray, a koy ka to wayboro taalibi 200 nda dake kaŋ i na Kuraana caw i zumandi. Asibti beene kaŋ koy ka bisa, alfaga a na waazu bambata soola noodin ka du ka al'umma lakkal candi i ma gaabu cawo ga. Iri ga hangan Shakka Isaka Yakubu se. Iri na waazu bambata te neewo Falwal kwaara, kaŋ waazo din iri jin ka te Loga, iri na te Sokorbe, nga iri ka ga te Falwal. To, waazo din iri du a ra jin koyyaŋ bambata. Waana-waana haŋ kaŋ boŋ alfagey salaŋ, Irkoy Diya sanno kaŋ Irkoy Diya sallallahu alayhi wasallam a ne, "Fa'rifuni qabla an ta'buduni." Araŋ m'ay bay jina ga araŋ ma tamtaray se. To, a boŋ no alfagey salaŋ, wo-din se zankey me a me a n'i biney farhandi, i du a ra mo jin koyyaŋ. Iri ga saabu alfagey manda me kaŋ na waazu beeri wane soola. Zama waazu borey kaŋ na soola, Shababuddin alfagey, Ɲamay, Loga nda Sokorbe, ngey ka soola ka kande neewo Falwal kwaara. Wo-din se iri na Irkoy saabu, iri na ngey mo saabu gumo-gumo. Waazo a kande iri ne borey se boŋ feeray bambata. Waana-waana wayborey kura do haray. A ra mo hala ka sohõ kaŋ alfagey ka, i na adduwa daŋ laabo se. Laakal tunay kaŋ go laabo jeejay, i na adduwa daŋ Irkoy ma kande laakal kanay ka tonton. Taalibey, i ga ba gumo. Waato iri n'i laasaabu hala Irkoy to hala 200 nda hay fo, amma sohõ i ba yaadin. Kuma mo i go ga kookari gumo-gumo. Sohõ wayborey ra hunkuna iri du boroyaŋ kaŋ yaŋ i caw ka zumandi, kuma mo beera ra mo i guusu. Hala sohõ wayborey nda cara din ngey no go ga care cawandi hunkuna. A ma du ka alfagey zuga cawo a ma koy nda jina, honorable député Hassan Saley, a na Kuraana yaŋ zaban kaŋ koy ka to hala 200, noodin Loga département jare-jara me-a-me ra. A ye ka koy waazo do ka hangan alfagey se lakkal candiyaŋo kaŋ i go ga te al'umma se. Iri ga alfagey fondo goy, zama kaŋ Annabi dira, a dira ka tira naŋ kaŋ ci Kuraani, kaŋ ci Irkoy me sanno. Kuraano din, ay go ga di kaŋ waato jaahiliya go no ne haray iri karkarey wo ra. Amma sohõ borey go ga caw, i go ga Kuraano caw. Iri ga ŋwaaray alfagey ga, i ma ye ga tonton ngey kuzaaro ra ka naŋ borey ma du ga Kuraano bay, i ma goy nd'a, alsilaamataray ma koy jine. Waazu beero, iri ga borey kulu kaŋ na sijira, iri g'i fondo goy. Zama waazo ra, i ci day no haŋ kaŋ Irkoy ne i ma te, nda haŋ kaŋ Irkoy ne i ma si te. To, da borey faham nda haŋ kaŋ Irkoy ne i ma te, nda haŋ kaŋ Irkoy ne i ma si te, to, yaadin ga borey ga fondo hanna gana. Zama da boŋ feeray go no, wallahi, da borey ga salaŋ ka ye care me ra, lakkal tunay bumbo no si te. Zama fahamay no ga te, et puis haŋ kaŋ ka borey ga kulu i ma margu, i ma Irkoy ŋwaaray. Wallahi, da borey ga Irkoy ŋwaaray, Irkoy ga maa iri se, a ga ta iri se mo. Honorable député Hassan Saley, a ne za kaŋ Irkoy konda ngey noodin Falwal, a ga hagu no ngey ma ngey fondo goy da ngey saabi toonandi, al'umma kaŋ na ngey suuban, ngey koy ka te i se wakiili, wakiilitaray fu beero do, kaŋ se i ga ne Assemblée nationale. Élection yaŋ te, i na sappey te. Loga département wo me nda me borey, i di iri se, i n'ay te député national Loga département wo kulu maa ga. Wo-din se département wo kulu izey, canton de Sokorobe, canton de Falwal, nda canton de Loga izey me nda me, ay ga saabu iri se, Irkoy day m'iri naŋ care se. Ay ga ŋwaaray mo, bora me nda me ma di iri se, Irkoy mo ma di iri se, iri ma du ka goyey kaŋ i sijiri Nizero ra, Loga ma du a hanfaani, Loga département me nda me. A ma kaydiyo boorandi kaŋ ga naŋ iri ma du ga du kaydiyo hanfaani. Laabo a ma kani baani, a ma tun baani fondo ra. Iri ga ŋwaaray Irkoy ga no, iri alfagey nda borey kulu kaŋ day Irkoy n'i cabe mate kaŋ Kuraani go nd'a, i ma tonton ŋwaara ga. Laabo jare-jarey me nda me, iri ga ŋwaaray Irkoy ma kande lakkal kanay ka daŋ za Difa, kala Taawa, kala Agades, kala day Tilbeeri, nango kulu kaŋ lakkal tunayaŋo go, Irkoy day ma a sambu iri se, a ma te iri se danga karji dagu. A na aluula jingar nga nda no-din Falwal kwaara borey. I na faati daŋ mo iri Nizer laabu wane wo se, a ma kani baani, a ma tun baani, a ma suuji nda gomni zumandi a ra, a ma iri batu mo ka wa da ize futey kaŋ yaŋ goono ga ceeci ngey ma lakkal tunay daŋ iri Nizer laabo jare-jare fooyaŋ ra.